режимға көшу бойынша малларны тәрбиелеу қышкыны қышқы этапта енді біздің енді түп сүтін жоғалтма, сүт болмаса күндәлік ақша. Соңа көрі біз енді Талып Ойлақ қожалығында бүтін қожалық жетекшілерін жиып көрсетіп, неше кетіріп өсіш алып қыла, неше кетіріп сүт алып қыла. Бұл секілді Талып Ойлақ қожалығы районында енді жылдан ел, ой сайын жылдан ел арттырып бара сүтіні де, өсішіні де. Бұл қожалықта итте сүттерін де білініп, әмінданың оңышлары көрініп тұрады, техникада яңарып тұрады. Соңа көрі енді барышқа қожалықларға да шушы тәртипте кішілерге деп жиылдық. Һәм енді келешекте де шушы семинарларда оқыту да бір уақытта енді. Һәм келешекте шушы семинарларына қазір айға 2 тапқыр өткерәчәкбез. Һәрбір қожалықта біріншіден енді қожалыққа подтягивать етеді, системада қонақ келгендерден өздері екенін жиыштырынамыз. Сондай Абыстан ашты. Менә бүген төрле кешеләр алдында нинди бурычлар тора? Төрле кешеләр алдында инде безнең узган ел белән сөт булмыйса кенде 8% артып, 10 тонна сөтне күбрәк савабыз район буенча. Менә шушы показательләрне югалтмыйча язга хәтта шәһәргә баш саннарын саклап, миссия хозалыгында бар хозалыкларның төзегән соглашение трехсторонние, шушы соглашениеларны үтәргә, анда куелган показательләрне үтәргә. Сезнең хуҗалык районында алдынгылардан санала, сез нинди яңа технологиялар кертәсез терлекчелек өлкәсендә? Бүгенге көндә нинди эшләр башкарасыз? Яңа технология инде барсына да ярып барырга тырышабыз инде. Менә без инде синаж салганда инде без синаж башлары менә яптык инде 2 кат синажлар белән менә шул. Хәзер инде бу безгә күпме эконом китерде. Инде менә шул. Әле менә сигналларга да карадык. Инде бу эшләре диге чиста әйбәт инде. Әрәм булганы юк. Менә инде переходный вакытны инде менә без әкрен генә шул сентябрь башыннан башлап җибәрдек инде лагерьдан кайтып. Инде менә көндезге вакытта сыерларны көтүгә чыгарып, кичкә инде шундый монопором ясап инде дидем синаждан инде әкрен генә шушы переходный вакытны үтәбез инде. Менә шул инде безгә инде главный хәзер шушы безболезненно шушы вакытны үтеп китеп инде бу сөт алырга. Бу секундә бер сыерга 19 литр сөт алабыз. Менә инде шуны әкрен-әкренләп килеп ничә арттырырга инде. Акша чыгарат дейш. Эгер сиз май айында, май башында салган болса, анда 17-18 булыр ел. Альфа тоже менә бер атнага аппазда ара калды. Шулык менә икенче базны салды, бер атна 10 көннән соң. Анда уже 14-кә төште. Üçüncü базны салды, анда уже 10-га төште протеин. Менә 10 тагын 7 единица җыяр өчен күп мәҗбүр калырга кирәк. Тоже акча. Элементарно. Безгә менә шулай төпкәрәк кирип, уйлап эшләмәгәндә кемнең яшисе килә, кемнең артында халык бит инде. Халык өчен бурычта менә шу мәсьәләләр, шу технологияларга кирмичә без булдыра алмыйбыз. Мен де биякка шыққашында шушыны давам етегіз деп қар итәмін талап қоямын ана альфачқа. Ну, хотя бүгінгі күнде мына ол әлмағаршы улақтан ішір ойды. Мына мындан 10 күннен соң мында көше обязательно іш кете. Бізге бір топқырда біз оны ішін жібермеу иттеп қояра керек шарт. Шуны талап қояра керек өзімізге. Біз оны іші кете келешекте ол жөніне сыйырмын. Ондай хотя мына шундай технология кірттен көрге шилектен ішереміз. Индивидуальный, әрбір біз өзінің сүтін өзі ішері тейіш. Улақтар түгіл, хотя бы шилек.
Birinchi kuni sinemalogiya var. Erkek 10 kilogram boyunca